исем, сифат, хан һәм башка һүҙҙәр урынына ҡуллана алған һүҙҙәр алмаш тип атала. Алмаштарҙың мәғәнәһе һөйләм эсендә генә асыҡлана. Алмаштарҙың 7 төркөмсәһе бар. Зат алмаштары. Мин, һин, ул, беҙ, һеҙ, улар. Күрһәтеү алмаштары. Был, ошо, теге, былай, бындай һәм башҡалар. Һорау алмаштары. Кем, ҡасан, күпме, ҡайҙа һәм башҡалар. Билдәләү алмаштары. Һәр кем, һәр бер, үҙем. Билдәһеҙлек алмаштары. Кемдер, әллә кем, әллә ҡасан. Юҡлыҡ алмаштары. Бер кем, бер ни, һис кем. Йәлек алмашының 2 формаһы бар. Минең, минеке, һинең, һинеке һәм башҡалар. Алмаштар хан һәм килеш менән үҙгәрә. Әйҙәгеҙ уларҙың килеш менән үҙгәргәнен ҡарап китәйек. Төп килештә кем? Мин. Эйәлек килеш кемдең? Минең. Төбәү килеш кемгә? Миңә. Төшөм килеш кемде? Мине. Урын ваҡыт килеш кемдә? Миндә. Сығанаҡ килеш кемдән? Минән.